Grüezi mitenand und hallo von der Schweiz. Vom Aletschgletscher, dem größten Gletscher Europas. 23 fucking Kilometer und er ist noch nicht geschmolzen. Wie man Nein, er ist noch da. Genug. Ein bissel. Ein bissel. Bisschen ist Ja, nein, also, die haben uns einfach mal nicht erlaubt, dass wir hier mit dem Radl fahren dürfen. Jetzt sind wir halt zu Fuß da. Aber der ganze nächste Part folgt natürlich mit dem Drahtesel. Gell? Ja, zum Glück. Gell? Ja, Mann. Gut. Passt. Ja, was macht denn der mit seiner Gwetschn do? Die pfeift doch scho aus'm letzten Loch. Aber solang spielt, hey, fetz ma no und geben eich Gas wie in die 60er Johr. Yo, checkst das no? Ich bin zum Rappen do, so wie der Fatty Joe. Aus der Bronx bei Harlem drüben, wir führen uns auf wie Harlequins. Ja, weißt net, was das heißt, du Kasperl. Noch em Gig mit uns brauchst du a Latzerl, denn du bist der Oschel und mir san's Zapferl. Wir fressen di auf wie a Backel Kassler. Heut, da is er schmolt. Ob dir das gfallt, das lasst uns kalt. Mir wern gspielt auf der Dui und im Radio, denn wir sind ruhig. Oberhorster, der Burgermeister, Pappen so weit offen wie a Zurerkroster. Sitzt auf der Gret mit der Bipp in der Pappen, schwitzt im Schatten und frisst an Happen von der Knöchelsulz, die putzt der Rasiputz weg. Nur a Fleisch is was Gscheits, weil der Radi net schmeckt. Schicht für Schicht treibt's em Trichter ins Gsicht, weil er alleweil a Schweiner so a Schnitzel frisst, bis er richtig schwitzt und er knackt wie a Eber kriegt. Alles, was er braucht, san Knacker und Leberwürscht. Der andere steht em bis zum Zeher in die Füß drin, er sitzt beim Wirt drin und treibt's mit der Wirtin. Geh weg mit deim Kehrzeig, du aldi Spinatwachtel, glaubst du wohl selber net, dass ich an Salat spachtel? Prompt is a Tag vor der Neuwahlanschlag und auf der Kremes von ihm gibt's an Wurstsalat. Wow! Mein Gott! Nein, und ich hab nicht gefilmt! Gleich mal noch vorneweg, alles klar? Passt. Oh Mensch. So, erster Scheißdreck, was heut schon mal passiert ist. Und Alex hat's kopfüber nach vorn geschmissen, hat man eh schon gesehen. Wow! Mein Gott! Leider ist jetzt halt quasi unser Gehirn kaputt, ja, nämlich das Navi. Wir fahren jetzt also blind, aber egal. Hi! What the fuck? Wow, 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 wow. Puh. Geile Scheiße, Mann! So, wir haben unser provisorisches Nachtlager eingerichtet, weil wir wurden einfach mal mitten im Tal Richtung Zermatt von einem Unwetter überrascht, möchte man fast sagen, oder, Herr Jensen? Ja. Ja, oh, Kocher, schalt mal aus. Unten. Auf jeden Fall schaut die Kacke mal so aus, ja, da hinten wäre jetzt eigentlich, also hinter den Mülltonnen ist das ganze Wetter und es donnert und es regnet und es, ja, wir pennen mal die Nacht halt in die Autos und machen wir uns grad lecker Essen. Ja, genau. An guten.